Boa-boa dihita, duksipul maka tidak koka porsiaon, mare dema kor ina arko, diuruti kor ina hanna. Dihamuna amanami dot inanami, suaksongoni anak konami naposo, tarnumobi dihamu amanami inanami namangi huton parmingguon, marhite-hite kanal YouTube HKP Depok Sada. Horas marihita asaluhuna. Tapasada marohatta, tapuka maparminggota, maredde mahita, siap bukwede nomor 462 ayat sada 1 tulu. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus,
dohot gori to di parbadia, na tuma palangit dohot tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jehova, lehonokku Tuhan murohanai baru, dohoto dinai baru tubagasan ate-ate muna. Jala ucatokku do roha batu sian daging muna. Jala lehonokku Tuhamu roha namar pakilalaan. Jala lehonokku ma todikku tubagasan ate-ate muna. Au do mabaheca, asamar parange hamu di bagasan akapatikku. Akau hupku pe radutan muna, jala patupa muna do. Haleluya. Ale Tuhan debata amanami, hodo manodangi jala mengajari rohani akan naporsea di hatam, marhite-hite to di parbadia, sebuhai marohanami, asature parohon nami marhite-hite to dimi, asato tonggok dame rohanami makalacon hagogon nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangingon hamuma sikak nipatik ni debata Psalmen 2 ayat 10 sada. Oloi hamuma Jehova doat biar ni roha jala marolopolop mahamu huhut akahitir rak mangidogogo mengita tu debata mengulau nah bar tu patik nai ale Tuhan debata sai pargugui mahami mengulau nah bar tu patik ni. Amin. Saya
tung maluahami sian hadosa nami. Tatopoti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupaon hasesani dosa ni halak akan adangolon. Marhite-hite hakolongan ni roham. Saya si maroham dihami akan mangarsakon dosa nami. Saya sahapi ma tu bagasan rohanami hasesani dosa nami i. Lehon matuhami toddim nabadiai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marha persiaon. Lau manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho. Gabe pelian nama ngolu jalan abadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringot tu hasan ni dosa. Isebe mangaluhon akan pinlit ni debata. Debatado mamitori. Isedo nama dabuhon hamagoan. Kristus Yesus do nang mate. Alain dada holani. Nang mulak mangolu do jala disiamu ni debatado ibana mangot dihot kita. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tabegema hatani debata turpuk diari mingguon. Imana tersurat di Yohanes bidu pitu ayat 37 1 a. Yohanes pitu ayat 37 1 a. Tajahama marsikak sorin. Dungi dari pesta na parpudi na sumangapi. Jongjong ma Yesus disi. Di pagogo masuarana maddok. Molo adong nama uas. Tuauma ibana ro minum.
Songonan didok ni surati. Aka batang aek nama ngolu dong maborsia maporsea diau. Dayat berusia rak mahita. Alai taringot to di ijo di dok hata odeng. Ima si jaloni akan nagawe porsea di bana. Aidang ido yang go sahakna. Mertua do halak natu mangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin.
taha tidakkon maha porsiautai songon na hina tidakkon ya kadong atas saha porsiaon di sandok portibion rak mahita mandok au porsea debata Jehova hido am pargogo na suatu dosan nat mo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak idebata Jehova nasa sadai imana tinubuon ni si Maria naga bega-bea siaton di parbadia andorong sohabubuhan ido tu hatta natu maon na bernit di panghuman ni silatus namai tarpaja do ibana di hau pinar silang natua tuan witoru dung di tanom nang mulak mangulu diari patoluhon nama naik tu surgo lahudu tu siamun debata Jehova amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana mulak sogo tu tanoon mangumi hala na mangulu dot namate au porsea de ton di perbadia jaladong sadahuria nabadia huria hatopan yala Kristen akan abadia dot dihasani dosa dot dihatai namando mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate dot yang luan nasoras sudah amin.
Tikting di Minggu Pentakosta Parjolo 5 Juni 2022. Na Parjolo Guarni Minggu. Guarni Minggu tasadarion ima Minggu Pesta Parjolo parningotan ari hasasaur nitod di Parbadia dohot tema mangolu di bagasan toddi ni debata. Na paduahon padidion na badia. Di hari Minggu 12 Juni 2022 di permingguan pukul 10. Patupaon ni huriata do padidion nabadia. Tunatoras nanang mabuat danak tu padidioni. Asaro marguru di hari Kamis. Sia Juni 2022 pukul 10.06. Maringanat di gereja huhut mabuan surat pengantar sian situawik. Dohot fotokopi akte kelahiran manang surat kenal lahir. Bagian napatuluhon nanang marbagas. Tikting Parjolo. Naing majalo paso-paso parbagasom ma. Julian Frederick Lloyd Simanjutak. Anak ni Amata. Dr. Andos Nurdin Simanjutak. Tubuh ni Inata. Tionggo Boru Hutapea. Ruas ni HKBP Cibubur. Dawat Oroana, Trisna Ekawati Boru Pakpahan, Boru ni Amata, Robinson Pakpahan Nahinan, Tubuh ni Inata, Tinorma Boru Tambunan, Ruas ni HKBP Depok Sada, Resort Depok. Pamaso-masuon di hari Sabtu, 10 Juni 2022 di HKBP Cibubur. Bagian napapaton ruas nataba. Mamuk kasadarion Minggu 5 Juni 2022 gabe ruas ni HKBP Depok Sadama na Parjolo. Keluarga ni Amata Abed Nego Napitupulu. Inata Rianti Teresia Boro Rajaguguk. Inganan. Jalan Belimbing Tolu nomor 204 Depok Sada. Nir, Sadasia, Limasia, Week 2, Philadelphia. Nasida, Rosian HKBP, Resort Ebenezer, Parparean. Napadwahon, keluarga ni Amata, Mardono Guntur Hutabalian. Inata, Julia A. Borupurba, Rabdohot 2 Yanakon. Inganan, Perum Green Paradise, Blok K nomor Sada, Ragajaya. Nir, Sadasia 60, Week 10, Getsemane. Nasida Rosian HKBP Kamal Raya Resort Cengkareng. Napatuluhon, keluarga ni Inata, Nyonya Sigalingging, Denny Dermawati Boru Gorat, Rap Dohot Sahalak Yanakon. Inganan, Jalan Ait Salih Raya, RT 04, RW 17, nomor 12A, Rawageni. Nir, Sadasia Onom Sada, Wik Pitu Lau Dekia. Nasida Rosian HKBP Resort Bojong Menteng. Bagian napalimahon, ruas napida. Mamuk kasadarion Minggu 5 Juni 2022, Pida Huria Sian HKBP Depok Sadama, keluarga. Amata Leonard F. Huta Barat PHD, Inata Lamria M. Boru Situmorang, Rabdohot 2 Yanakon Nasida. Nasida Pida Huria tu HKBP Kebayoran Baru, Resort Kebayoran Baru, Jakarta. Bagian napaonopon permingguan khusus manang ibadah alternatif. Di hari Minggu sadarion 5 Juni 2022 di permingguan pukul 10 alu Botari. Patupaon ni huria do permingguan khusus manang ibadah alternatif. Bagian napapituhon pos pelayanan narko. A. Permingguan tidak dana sekolah minggu di pos pelayanan Arko
di Patupa Mamukka Sadarion Minggu 5 Juni 2022 masuk pukul 7 WIB. Manugut. B. Turuas nanaing pasahaton pelean laho manopahi panitia laho patuluson sakap nehuriatta pahebakon pos pelayanan arko gaebe sada hurianagok. Panitia persiapan permingguan arko parade rekening di Bank BRI Boy Mata Jaha di Warta Cetak Napinarari ni Huriatta. Bagian napa waluhon. Ibadah Pentakosta Paduahon. Di hari Senin 6 Juni 2022 Patupa ni Huriatta do permingguan pesta Paduahon. Parnengotan ari hasasaur nitod di Porbadia, maringanat di gereja, masuk pukul 10 sia 30 WIB Betari. Napasiahon, pelajar sidi angkatan tahun 2022-2023. Pinabotohon turu tunatoras dohot danak parguru malua, angkatan tahun 2022 2020 tolu. Parturan di jadwal persiajaran di Parguru Malua tanggal 10 lalu 10 sia 25-26 Juni dohot tanggal 2 tolu Juli 2022 masuk pukul 14 WIB Arian 1 pukul 10.30 WIB Potari. Napa 10-on. Dewan Marturia Seksi Sending. Pelaksanaan pembelajaran EE Tudak Danak Parguru Malua angkatan tahun 2022-2020 tahap pertama di Patupa di hari 10 lalu dohot 10 sia Juni 2022. Bagian napa 10 sadahon. Duksipul tik tingon tapayuhutihu mapan orangion sian seksi Naposo Bulung hobartu kegiatan rutin ni Naposo Bulung ni Huriatta. 12 tikting naso jinahahon dohot barita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinarade ni Huria marhite kode respon cepat QR code naung adong diganuk bangku hudulat tabi dohot marhito grup WA wik tabi. Songoni matikting masa di Huriatta di Bagasan nasa minggon, saya di pasu-pasu tuat tamai tahu sangap di Kuarna. Korum Maranatha.
ini di batana sumuruk sia salu naroha. Ima mangaramo tia kate do pikiran muna di bagasa Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Selamat Pentakosta malihita sudina. Pinuji made bata di parsaurata di bagasa sadarion, boi di hubasi akar ruas ni huriata, mangurupi parhalaluta. Alani mauliate matanok tuwik laudekia nama kubasi parmigota pukul 7 nakin. Mauliate nang di wik Judea. Jalaido sada tardani huria nama ngolu, ima pemberdayaan jemaat, ambil bagian dalam banyak pelayanan. Godang ne si hobasat tadi tongani huria, alayang koholak kami pandita naopat, tabani akasituata na hurang lubiono pului, dang sedia bogas na boyulaon alay, buludoh do sudi ruas, mangulak kaulah na dengkani, tarpatu bahita do adul lobi sian aka na tapi kiri. Nang tujuh lobe, saya hubas maka ruas, hira holak patujuluna do, bulutung doho tita makubasi parmingkuan. Jala dalata songona kapada sip aka pakubasion, ido sanek tapahebang nang ospel arko, gabe, parmingguo sahat tuhurian agok nian, anggo ditagam rohata. Dumutusima kerja keras do kapanitia diarko lau madiori dana asadong partapahan pajongjokon sada gereja di daerah Sawangan Sahatu Pasir Putih tu sadu saitagugo mangurupi do manangyakoni alani do sekopola 2 hari marminggu ngai dia tahekur ina arko wakanai jona te eko 2 hari halahi markur, eko 2 hari ngaran nasida nakin basar habis tu tay sudi. Apalah saudik lain lama ina tading di bagasan. Jadi holang sada bagi 2 halak kita non kupikir itor habis dui. Nang pola sada sahalak bulu bereng jumlah naik. Lanita buat mah jalado mutu singa dibayan ima kotak persembahan untuk mencari lahan arko. Ate tungbeha adong aka ukap ni rohata taleom ma dengan tapa masuk tu bagasan di bagasan tangiang bolo tu pe 5.000 na hulionon gabe 5 juta may pasu-pasu Tuhan asa jadi dapat ima tahano diarko pajong-jong gereja imara tangiakta dan mangihut dalat tapada si pakubasion di pertemuan rapat koordinasi nari minggui nunga sapakat sudia ka pangurus seksi songonia ka seksi musik dohot akasong leader, tu minggu depan, nunga di paradi huriata jubah song leader, asarap tongam sudi rap uli, alaira alanasan uik dopen waeng nama kubasi, lang apalai tor dipakai jubai, alaing ketua hari minggu naroon, pakeon namai dasip. Songoni makasih ubasat tasi pariahata tujulo, saya tatanya komai laos mardomu di pesta Pentakostata sadarion. Domu tusima, hatani dibata dihita di minggu Pentakosta hucahahom madihita siar rom bidualu mamuka sian ayat walu 110 sada alai hubuka mamajaha san ayat 5 songonom ma hatana ai hamateat do harohaun di daging alai hanguluan jala hadameo do anggo harohaun ni toddi hamusu dopat debatado harohaun di daging dan olo uduhi di patik ni debata aidang terbahesa alaidak terhalomohon debata akapar roha daging alayang kohamu dang be di bagasa dagingi di bagasa toddido molo tutu todini debata maringana di bagasa kamu alai molo so todini Kristus di colma dang Kristus napunaibana. Alai molo Kristus di bagasa kamu, mangolu do todi alani hati goran, nakpe mate pamatang alani dosai. Alai molo maringanan di bagasa kamu, todini nama nungguli Yesus yang namate, sadok, panguluan ni ibana, naung manungguli Kristus Yesus ima, nak pamatang muna namate.
hinorhon ni todina na mangingani hamu ido anggo sahatna. Ruas ni huria ni Tuhata na hinaholongan di bagasa Kristus Yesus. Ado rakso sahat ita tuhatorangan ni turpuk holan na manungguli rohata taringot tutod di perbadia. Asau nangadong na menek siyak kita, nangadong menek rohana, mulo tungadok pehata na madok ay suoktod di perbadia di HKBP. Ala adong do di ba na manuhasoni, di padita ni HKBP pedang doktor di perbadia ninda. Jadi mulo ni rimang-rimangan tohodo tutunuaeng ninna roha. Atong atarsongol dia doktor di perbadiai tabigi majolo aka hal-hal dasar taringot tuto di perbadia asasiani hitan no manibang adong doktor di perbadia di HKBP di songgopi to di perbadia do padita ni HKBP di pasu-pasu jala di songgopi to di perbadia do nang ruas ni HKBP taparateteho majolo nenget-nenget. Na parjolo sahali, Roh Kudus itu adalah Tuhan. Kalau Roh Kudus adalah Tuhan, dia berkuasa atas dirinya sendiri. Tidak ada satu kuasa pun di bumi yang berkuasa untuk menyuruh dia turun atas siapa dan kapan waktunya. Jadi hanya Tuhan sendiri yang punya kuasa kapan dia turun dan kepada siapa dia akan turun. Napaduahon, bahasa roh adalah bahasa Tuhan. Maka tidak ada satupun ilmu pengetahuan di bumi yang mengerti untuk mengajarkan bahasa Tuhan tersebut. Karena itu secara khusus di HKBP tidak ada dibuka kelas bahasa rohani. Atau bahasa roh, atau glossolalia, bahasa lidah. Tetapi Tuhan sendiri yang datang kepada siapa dia mau untuk diberi kesaksian di sana, dan dia kemudian berbicara di dalam bahasa roh tersebut. Yang kemudian bahasa roh memberi pengertian bukan kekacauan. Suhar sia sada Musa 10 sada ayat 6 1 ayat 2 imana masa di ulaun Apostel 2 ayat 1 ayat 2. Di peristiwa Tukuk Babel atau Menara Babel di Kejadian 11 ayat 6 sampai 8 tadi, di sana Tuhan turun mengacaukan bahasa manusia. Dan kemudian manusia diserahkan sampai ke ujung bumi. Tetapi di Kejadian Pentakosta pada Kisah Rasul 2 ayat 1 sampai dengan ayat 8, seluruh suku bangsa yang ada di bumi bersatu waktu itu di Yerusalem, dan mereka mendengarkan dalam bahasa masing-masing kesaksian murid-murid Tuhan Yesus yang adalah orang Galilea. Ala Galilea marpanidangion, alai sude akahom, akahalak Yahudi narosia sude akabangso nadong di sisik ni portibi, ubegesa di hata nasidabe di hatahon, hata ni taringot tu panidangion ni Yesus. Maka kita simpulkan, Roh Kudus memberikan pengertian, bukan mengacau balaukan pengertian. Napapaton, to di perbadiai songgop tu akka nabadia, hata ni tu hata madok, badia mahamu, ay nabadia do angguahu. Isada Korin, tulu ayat 10 dirok, tidak tahukah kamu bahwa tubuhmu adalah bait suci Allah dan roh Allah tinggal di dalamnya. Maka sesungguhnya tiap manusia yang diciptakan oleh Allah dan kemudian dibaptis dalam Roh Kudus ada padanya. Aina ulo do tadi kutod di perbadia yolo. Mulu subadia bihi tabe. Tu sude do toktong isungguli to di perbadia mangulah hoddoh malugunogu tulau nadenggan tu sude. Alai dia kana manangi ho di bana. Ayolo do jot tatulak suara ni toddi. Suara ni toddi ni tu hatai jot holan lain adok sakat ni ba manako porsia doao anggo na di bagasa toddi mana eko bubak tarotokna. Alahiado manako. Jikis di au manobelga siakangan di kalasono mau orang lobi ipiako namuku hepeng nga rupiah di gijang ni televisi. Tiki televisi na jolo dah marwarna sonari dope, warna hitam manis dope. Mamolu sautu pudi huberek kepeng harga 100 si, nggak saya man lubuk tarotok. Pikiraku
didok simbolis itu sih, buat mak, boleh buat toy, nggak boleh opat tali ho mangalang bigomak, Rp25 hati hai samaku. Bolus muse, buat aku do malang daun, akhirnya ku buat, lalu dotor di perbadiai, ibayan hagiot ni daging. Nah, alani ido, kepada semua orang karo kudus turun, kepada semua orang yang mau membuka hatinya dan yang hidup kudus. Tu sudah hita dituktu hide batang saroto di perbadia tu sudah alaidak sudah hita mangukap pitu ni rohata. Di zaman Renaissance ada satu lukisan di mana Tuhan Yesus mengetuk pintu, tapi di pintu itu tidak ada engsel pintunya. Dan ketika itu ada seorang kurator katanya yang menilai lukisan itu mengatakan kepada si pelukis, "Aina salah doa lukisan mo namang inna." Buasa tung di dia di portibion buladok pitu ikonadong do engselna. De urang dengkat do pion lukisan mon. Hodo na urang mangatu si amang ninna na mga lukisin. Ay pitui tersongoli ma pitu ni rohani jolmai anggo saluar dangadong engselna, dibagas do engselna. Jadi tuk-tuk Tuhan Yesus holang na puna pitui do na boy mabukai mangukapi sabongo Yesus. Tersongoli marohata dibagas do kucina rode bata naing bongo tau ninna to di perbadia. Bolo so taukap dak songgop to di perbadia di kita. Maka dari sana Bapak Ibu Saudara yang terkasih, kita mau kemudian menanya ulang, apakah pendeta dan jemaat HKBP diurapi oleh Roh Kudus? Tuhan Yesus menjawab begini, dari buahnya lah engkau mengenal mereka. Apakah buah roh? Buah roh ima bolota jahai di Galatia 5 ayat 22 adok sia perbuini tol di didok isi. Holong, las niroha, dame, labas niroha, habasaron, habasaon, haporseaon, halabohon, dohot hatomanon. Pangarajayo diri, penguasaan diri may dok hatomanon disi. Alani hamuna akamanami doho inanami, tusudeh hita songgop dotol di perbadia. Dan kemudian dalam karunia pelayanan, apakah kita juga diurapi? Diurapi. Karena kepada satu orang diberikan, yaitu bernubuat marjamita. Kepada yang lain untuk mengajar, tuna asik pamalu posahid, tuna asing museh merhata naliban, alai tuna asing patorakon hata nalibani. Boydo merhata naliban di Huria HKBP berbahasa roh? Bisa. Bagaimana aturannya? Mari coba kita buka dulu 1 Korin 14 ayat 27 sampai ayat 28. 1 Korin 14 ayat 27 ayat 20 lalu. Ujaha hom madihita songonon. Manak ujaha mamamuka sa ayat 26. Asabehado alia kadongan. Jupa marpungu hamu. Adong do dinasada edde-edde. Dinasada puda. Dinasada pangukapon. Dinasada perhatan naliban. Dinasada hatoranganna. Sa sudenay, lao pauliw-liho kuryai manian. Di tonga-tonga tanga adong laki silil ni adong do kay dede tabu-tabu kaguri. Kuryar ko penakin so natabo do labok. Kurya kay natape sa hira naso inani HKBP na marede. Narodo noeng per gereja Kristi pasunda tuhami narwaku labok-labok sorang munay nakin na udah kubiki. Biasanya kan turguguhir do, puji ma de bata. Langiti nama cai hembang inna do di utanami di Porsea. Ala yang ko nakin ngasay songon na labok-labok. Enak kaburu Sunda do nang nama rede narak HP kaburu halak kita do HP. Songoni nang di edeni akamata nakina te. Tabu-tabu sudi Galileo dihitai. Alai buah ma di perhatan naliban. Di ayat 27 di doksonon. Laho makatahon di hata naliban. Saya madua manang itap tolu. Ini sangat teknis. 2 atau 3 dibatasi. Jala sada-sadama. Hendaklah bergiliran. 1 orang, 1 orang. Jadi sahalak mapatorakosa. Harus ada yang menjelaskan. Menafsirkan. Sahalak. Alai muluswanong napajojurhon. Makohom may bana anggo di jolo ni huriyay.
tu dirina dohot tu debatamai di hatahon. Kalau tidak ada yang menjelaskan, yaitu bahasa roh tadi, glossolalia tadi, hendaklah dia diam berbicara sendiri dengan Tuhan. Itu biarlah menjadi pengalaman pribadi. Tidak bisa dalam pengalaman komunal begini. Imana tabereng taringot tu aturanna. Atong dohonot tama. Hitape nungata jalo tol di parbadia. Tetapi sekarang kita ukur lagi dengan firman hari ini. Bolo nauk tajalo tol di parbadia. Tadana irok kakalakin iturpuk taon. Ima di ayat 5. Ayat 6. Ai hamatean do harohaun di daging, alai hangulua jala hadamean do anggo harohaun di toldi. Boha harohaun tanwai. Harohaun hangulua do hadamean do, mana kolak harohaun lau mate. Baru di ayat namangihu tabereng dia pitu, uduk do nasanong dingogoman ni toldi perbadia tu patik ni debata. Alaina di gonggoman ni roha daging nasogok to di perbadia, dangolo uduk tu patik, ayak terbahesa. Maka sesungguhnya parameternya jelas. Nasa nasu olo mangaradoti patik ni debata, danggok to di perbadia. Alaina sana mangaradoti patik ni debata, ido na digohan di to di perbadia. Nasa nasu olo mardame, dang digohi to di perbadia. Alai nasa narade mardame, dogot masih sesaan dosa, ima naong ginohan ni todi parbadia. Atau sonari tabereng ma, dingoluta sigano pari, mari kita ukur diri kita masing-masing. Apakah Roh Kudus bagi kita? Dalam kehidupan sehari-hari, berangkat tadi dari buah-buah roh di dalam Galatia 5 ayat 22, mari kita ukur diri kita sendiri. Orang yang diurapi oleh Roh Kudus adalah orang yang beriman. Persea. Adok pehamaulo marsiho rohana. Saguru di batado ngoluna. Alai na so diingani to di perbadia. Terus do ganggu do go biar. Lau martangiak peme biar. Ayaron no dohonok. Asata bereng jo. Portibio terus do go biarkan. Konsep dunia selalu mengatakan bahwa besok akan lebih sulit. Ay ngalam habis sumber daya ni portibion. Lam maul si panganon, lam susah waka persikola, lam maul lapangan kerja, tambah pihak kasahid, aka virus meragam-ragam, pinaha pengamar matian. Coba, semua yang negatif itu yang dicekokin iblis kepada pikiran kita. Tetapi kalau Roh Kudus yang diam, maka kita akan mengatakan dan berangkat selalu dari pemahaman yang dikatakan oleh malaikat kepada Maria dalam Lukas 1 ayat 37. Aro itu teh kainang di Lukas 1 ayat 37. Aidang adong nasotar patu pada bata. Sebab bagi Allah tidak ada yang mustahil. Beriman hamaolon siatiki tutiki saya rongomdo. Ancaman itu sudah menjadi bagian hidup kita keseharian. Kesusahan itu sudah menjadi bagian hidup kita keseharian. Ay bolo sehat kita, tagamod do marsahid. Bolo mangolu hita sonari, bayi balik ni, mate. Mulak siya no, boy do mate hita. Alayan ko na porsiya madok, mangolu manang mate pero di Kristus do. Jalanan luar biasa ko boy songo si Paulus na madokon di Filipi sadai 20 sadai. Ay Kristus do hangulua diyaw, labado ng hamatean. Alayang ko so porsiya ibananakin na sogok to di perbadia, say mabiyar ro turuso. Alanido sa ulo mana marsatabi, terus marsatabi mana asal makatay na mate. Ay nga mate hape da badita jekso si raitin na satabi jabon, ito rinda doy. Asaw nang roha matean itu jabunay. Hape itong 20 hali marsatabi mana tu hamateani, ditikina rodoy. Jadi nak pola marsatabi hita tu hamateani. Jala memang hebat do jolma, usopat do marsatabi tu namate daripada tu namangulu. Lewat sa kuburan satabi opungin na. Alay coba belum marpungu, akan sangat mi pertuturo disi hula-hula tulang rorobot satu bona tulang. Ilak kairo, toy joda tulang dah, ay geser kamu joti inda do. Mamerek parhuduli akan do namangulu, susah lo hitakan.
sugari adong ditubur di dalanan. Toy mak sarap tom main dah do. Alai bulu namoding coba. Tolong bere kamu jo ngatigorin na ikon adong buti ni tigor mamereng namate. Usangap namate sian namangulu. Porsea namangihut. Naung nikohan nito di perbedia pasti mengucap syukur dalam segala hal. Airoha panguluho ni. Alai yang kona sodok to di perbedia marungutungut dalam segala hal. Zaina dia mahita. Salelek di perdalanan danga doktor di perbedia di bangsa Israel. Malani i. Ahape di parade di batah Holanda marungutungut do bangsa Israeli. Ali Musa. Ay buasa buano mo hami tari partuson asa harum mate hami. Takonad do hami hatoba di Mesir. Alay boy do behay mangalang jagal do minum anggur. Alay Musa nga mawas hami dangaw besinuman nami ilio de bata. Alay Musa ay holangon do si panganon di leoma lote. Alay sugot na ito. Alay Musa ay holang idahan na bari-bariyo do langon nami terus. Bersungut-sungut senantiasa. Alay anggo naung nikohan nito di perbedia pasti lo madok mau liate. Satabereng mah. Dan sesungguhnya itulah ciri orang Indonesia sebetulnya. Itu buribana, ponggol pakna, somalna itu ridho akah kita dulu hala Indonesia, bah mau lihatnya mai di bata, dan dua ning pakmi, saya ada dopak ponggol. Alai bolo na soma boto madok mau lihatnya, tung dua be pakna, marungutungut dui. Jalanga somal hujami tahun, anggo parungutunguti. Tuk tu surgu pe binuan marungutungut doi. Satabereng mada anggo parungutungut. Bolo arisan ngasay somalnya di jamitahon. Bolo ibay makana batak saksang do nani ura eko marungutungut. Hidunya kita batakon cocongono turusin na. Ay wah haroay na dong anak. Tabereng mani turus cakcang turus. Ay aso kolesterol ibay na. Alani mostoknya tetena ngasape so denggabe eso ni do nak saksang be cakcang. HP terbegini dong anak atau nalaho tu bulan depan. Bih, na marungutunguton. Batarodong sa si bajolo di pungan yato. Itor di ubay mana dang ibay mana be saksang tu bulan nanay ronay. Ibay di mana maka ikan do aka dia. Nga tung macay las rohani naton. Akamang do tamuinang. Sonari asa bebas kolesterol hita. Tabulo tung makalang ka ikape hita las marohata dah. Ini mana tong. Sahak mo sa ito niyo parungutunguton. Ang oktobus na mga niyang usok cakcangin, ay manang siya. Aya, ano leon to siya ite. Tung laos pinarade saksang do deke, do onon nido mo siya. Gabi so binoto do deina, adok saksang adong deke. Ah, susah do ba, bulus do seda-seday na onyodo. Jadi bulo jol masongoni hulak ko mamadok. Tung binuan o tu surgo marungutungut do. Eh dia do dah, yang wakapadok ni baditay, sonang di surgo. Songono do HP, ikonin naon ni. Nah ima taberek, orang yang diurapi Roh Kudus pasti bersyukur, tapi orang yang tidak diurapi Roh Kudus, dia akan bersungut-sungut, walau segala sesuatu diberikan kepada dia. Yang kemudian, orang yang diurapi Roh Kudus selalu optimis, tetapi orang yang tidak dipenuhi Roh Kudus, dia selalu pesimis. Asal nengadong dibaca daulaon, ay wabay na bani. Kopi do. Lagi ibahin ulang. Dia boleh bayar patupaw sa ngoni program. Lagi musim-musim penaikan kelason nuay. Selalu ada alasan untuk mengatakan segala sesuatu itu tidak bisa dilakukan. Tetapi orang yang diurapi Roh Kudus dalam kesulitan sekalipun selalu punya keyakinan Tuhan akan membuat baik semuanya. Semua baik. Ido erdeni. Selalu optimis. Gabe monang maibana di paraloan, di pergumulan ini. Orang yang diurapi Roh Kudus, dia akan menghibur gabe si pangapuli. Alay jaka jol malasokto di perbedia, o kesiapulan maturusun, holan namarsak. Wado kabar mo na buruningon. Ay wado harwa, songon nabora, ibe ko naburu. Alak mo, tobi na mo. Haro-haro, pojot inna. Sahiran yang mapulta adora layala di pojot na. Ayah haro baru kilomu ningon atong.
Ay di taga pidadonya tamak lemon na pala di taonon. Ay nga 3 taon kara kuliah. O ba 1 tahun. O lo baga sudah lo anak ihorbo guys. Bereng jo na buru anak ihapungan. 7 tahun ni mana sekolah kuliah. Ako gusto ko ni gabi 7 tahun kuliah. Alayla ng orang mangatusi do. Isukum may manat tong. Ay wasa 7 tahun ko kuliah na. Ay do disuruh mo ko na mana tu dosen na. Ano maksud mo na dosen na? Ya kan bapak saya berpesan, baik-baik kamu amang sekolah ya, maka saya baik-baik sekolah di sini terus. Ini mana? Ay mar sekolah datong gimana na suruh bapak na, dak tamat. Hatau potama amang, dangin na bapak na di mana? Baik-baik kau sekolah amang ya, baik-baiklah dia terus sekolah di sini, tidak mau tamat-tamat. Jadi pinatorang asing gue damong, ano gulang do, hepengi, hapong ilo dia. Selalu ada alasan untuk mengatakan dirinya lebih susah. Tetapi orang yang diurapi Roh Kudus, dia senantiasa menghibur. Toy mak, margugoda. HP belum tentu umotik si taonon ni i. Olo dunggodak si taonon ni mana? Alainak penggodak si taonon na, boy ba nagabi pangapuli, daksi apulan. Anong gusto ko ni tipe ni Joel makulan na morong-orong? Nang labi no to biwak parungulo no nina. Happy ngulo na nga sudah. Bolo morong-orok coba bayako kamu na morajong. Las buama mo say napugus jong. Malikot na may. Alayan ko mamoray mana di bagasat todi, kemiskinan bukan menjadi alasan. Dia kemudian akan berpikir positif, mengubah situasi itu menjadi sukacita. Isarani dangadong lereng na. Kalau dilihat positif, ikorak mekel mahalahi. Dohonon nama. Tuhan itu dangadong lerek tamami. Gabi buhi tamar dalapat, masih tiup-tiupat tangan. Kalau itu diubah, sangat indah hidup ini. Sepanjang jalan kenangan, kita selalu bergandeng tangan. Amak taheta bunai. Ulo dangi berpikiran ngame tuain na, berpuasa. Yang ko di kibososo, ina mapangapi-apion na. Asal mahuidabuhi binin na. Walang magidabuhi nga lasroaon, nang matiop, titiop mi, nang inarikoin na. Gabi holan, depositoin na rikot. Mga susabihin tabi. Bolo holan lereng doa dong, ikot dohonot tama. Pinuji madebata. Tuan ito lang marmotor hita, gabi ulab sahat, gabi buhay unggodak tahatay tanikmati di dalan. Buhay masongon gali dan ratna. Bolo motor do ipetabo, boy pegang gonting abang. Alay bolo mobil do, bolo dihamulate hotong labok kita nengek pesorata terbigian. Ay sa sitong la bolo masih haholongas so makatay pita huboy do masih atusan. Olam masih berenga butini ngaman lubuk tarotok na innabi rak mula bingasay sabutullah. Nah, itu kita melihat orang yang diurapi Roh Kudus dia menjadi penghibur. Orang yang diurapi Roh Kudus, dia pasti menolong. Pangurupi namaon, daksi urupan. Jadi bolo saya dokta hita ini jol mai koni mana si urupan, masusah dong. Adokta hita ini jol ma, holangi mana leng majalo, dak keu lumang leon, ope, nasoong dotol di parbedia di son. HP kanu pariru tabigi madok, umartuado na, sian na, majalo. Nah di kohan dito di parbadia pasti gawe sibuan dame, daksi padame-dameon. Orang yang diurapi Roh Kudus pasti dia akan pembawa damai, bukan orang yang selalu harus diperdamaikan. Maila mahita holang nalangi padame-dame jol maturus. Ay itu dia hamu tulang ningon, naik tuja bunisiaha. Ay buah harwa, ay merbede yaman iparulia do na iparulia minna. Ano gusto ni keluarga holang naik padameon turus, holang naik padameon. So binoto hay gulut na sida. Go jol manang ni gohan dito di parbadia ima ikon gabi pasu-pasu ibana Tuhan na kumaliang. Alay jol malasogok to di parbadia saya si baik kasusamo malang di dia. Sekarang mari kita timbang. Apakah Roh Kudus ada pada kita? Tuhan Yesus mengatakan dari buahnya lah engkau mengenal mereka. Alay lobi siani na tahalason jol manang ni gohan dito di parbadia gabi paheheon na sugut songo Jesus naong hehe. Atok to di perbadia mangacari kita. To di perbadia merguguyo kita. Memperbuihon perbuini to di. Asa saya marsangap de bata marhiting uluta. Jala
gabe pasu-pasu hita tuaka na humaliaksa. Debatama mamasu-masu sude ruas ni HKBP Depok. Do sude aka ruas na mabigay jami taon. Nang marhite live streaming do aka media na asing. Debatama tong mamasu-masu perhalado ni HKBP Depok sada. Tarlumobi di pakirimota di siol ni rohata dong tanong di daerah Arko do Sawangan. Debatama tong manupak halo jauh muna. Ay dang lahuboto hira 2 bulan kang mangalati lagu muna te pararko. Mga lopa halahon nga mulai na rizumati, beko kamu. Mulai na rizumat malay mga lopa. Sonari mo sa kuninganan na isadari di julo di gareja. Ipe sa ulat nari. Tol di parbadia manamang gora rohata. Iya na holak sada penon isi gomblong do guarra ha do guarra. Combro manang dia manong guarni buat tamu mak. Bolo soboy sada sabola. Idot tong artinya dituhor sada bagi 2 hamu. Bolo soboy bedang ko pala sabola, banang ko pala tangiang. Sa unang alok kita na mabainggali. Wasa sa ko pola bayno songonon, sa unang madok songoni. Daksiat to di parbadiyay. Anggo to di parbadiya, dang adok si baynoku. Markuku mahamuda, tangiang ma sianaw ima tapasahat. Tungat tama masu-masu kita. Amin mertangiang mahita. Mauliate di huali Jehuba. Allah toktong di parmuduho kami. Isuruhodo to di perbedia mangodiho kami. Manugunugu do mengajari kami merdalan di hati gorammu. Asa yang dungroti kina Kristus padua halihon. Paheheon na kami. Gabiduhot partohab di harajaon na sorasuda. Ima di surgo hasonangani. Ato ngali Tuhan nami. Pasu-pasu mahami mangaradoti na Salomoni roham. Sa minggu 7 luanon. Pasikop bohli daging do to di dihami. Leo dame do las di roha di ganup ripe. Jala pasu-pasu kana niulan nami. Doho aka usaha na meragam. Asa tahu persaulia ni di ngulu nami mersada-sada. Jahuba na usobahami di bagasa Jesus. Mauliate manang dia karuas ni huriam na burjudoho makubasi dia kaparminggo nami ali Tuhan. Di manugot pukul 7 Laodikia. Songoni di Arianon week Judea. Say pasu-pasu na sida sada ali Tuhan di parsauran di tongani week. Pasu-pasu ka parhalado na margugo di bagasa karinggason mangaradoti ulaon ha parhaladoni. Songoni kapelian na sida marhite edde. Dohot ali Tuhan akan ang pinasahat na sida pasu-pasu may. Jahuba na usobahami. Songoni makapasu-pasu ng nileon ni Huriam. Kapelian na pinasahat ibagasa sa mingguon. Sa ijalo may jala pasu-pasu. So parhasya kami mangaradoti kaulaw pakubasyon na dinggan dito nga ni Huriam. Jala pasu-pasu makaruas ni Huriam. Napasahato na kapilian na. Diulaw na si Ganupari. Duho dia kausaha na maragami. Asa tau dapota persaulian na sida. Marhiti ka na niukit ni hudot nabi. Pinuji magwar mo ali Jahuba. Songonima akka lamasa dito nga ni Huriamon. Tuho mapasahaton nami. Upasahat kami masaka parbugason yanak buru ni Huriam. Julian Simajuntak. Doho orwana, prisna boru pakpahan. Pahot paujak na sida, gabi nga saripe na badia, marhite pamasu-masuoni. Pasikop buhali daging do todi, jala leon anak doho boru si pagodang-godangon na sida. Pesta ujuk ng biuhul, homa na mamasu-masu. Hujako kami di bagasalas ni roha karuas narap marsaur do tami. Ama nami abit nego na 70, do inanami, Teresi yang boru raja guguk. Amalami Mardono hutabalian. Duho inanami Julia buru purbarak duho 2 danak nasida. Songoni inang nyonya sigalingging buru gorat rap duhut sadadat danakna. Sai pasu-pasu manasida gabi pasu-pasu di parsauran di Huriah kapi Depok. Jala pasu-pasu Huriamon gabi habauran ni pasu-pasum tunasida. Songoni mahoma madongani mamasu-masu amalami Leonat hutabarat. Do inanami lamria boris tumorang rapdo 2 danak nasida di Huria na baru asa gabi pasu-pasu nasida nang diingalani. Ali Tuhan sudia program-program pakobasyon di Huriampe homa mangurupi hami do patao kami mangulahoni asa majadi hobar tolomoni roham. Jahuba na usobahami di bagasa Jesus karuas ni Huriam
namar sahid. Mulu sohaguaram mersada-sada, tukoma nama dulo, hona dauni, asa sude hisar, mulak tugolu siganopari di bagasan hahi pason. Tuhan nami, upasahat kami, karuas ni huriam namarlas ni roha, namar ulang tahun ale Tuhan. Parrohai mamilangi aka arining uluna, asa diparhaseang aka ari-arining ulunai, lau pasangapon guarmu, jala gabe pasu-pasu pusude ruas ni huria. Tuhan nami na usobahami di bagasa Jesus upasahat kami ma, nang perpunguan di halak Kristen di sado Indonesia, jong-jongi jala pasu-pasu saluhutna. Pamareta nami piparbisuhi, jala pergugui merhiteto di perbadia, asa tukpir todina, pajongjong uhum dohot hati gorang, asa merdame sonang bangso nami ima bangso Indonesia. Pinuji maguarmu, di godang ni akasi pangidun na sotar pajujur, asini roham male Tuhan mga leon, dohot mamasu-masuhoni di hami ko Bartolomo ni roham, atong sa isaut malomo ni roham, uloy pangiduan nami di bagasa Kristus Jesus Tuhan siyoko pami. Amen. Siya nakapasu-pasu na tajalo, tapasahat pilihat na dumenggat tu di bata, tapuji Tuhan tamarede hita. Ayat 2 walang kaparupuan. Olah musik nama muji Tuhan ta. Ayat na mangingon olah nakabawa. Ay pasikam ay kamiyo.
Sudi mahita. Golongan siang bijak nasli rohana hoti tumpah dia sini roha sai mawati rohaki Yesus nago kasih roha roha golongoni Mainalu aban mardua aminata Daudut itu ayat na mangikut. Lehon tadi haolongan Tuhan rohana bojo Baga-baga rameo sahabat Tuhan wio Yesus amana omega Bonani habosea Sai pada makadosa Sai palua amio Tapasahak mapiliatan ada papungotu di bata martangiang mahita. Ali di bata manami na di benua gijang. Odo harorwan ni saluhut silolon na denggan. Dot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat kami masin nelom itu hami. Pilihan nami tuho. Say calo may gabiwap na usus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulho karajaom mo di tonga-tonga ni huriam. Duhut di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni siloliom itu hami. Asalam gergir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani lehon mi Nonironi pamataku Osano hotogoki Roni salurun artaku Upasahan ituho Rasa satu gudo Ali Tuhan di bata amanami. Nasotarasam dugudang ni siloliom mo di hami. Todim na badiyay di leoko tu hami cholma. Sumonggo pi hami na liaon. No margay do di leoko tu hami. Jalagumudang do isya portibion. Dohot siyan pangisina sudi. Ope, mauliate marohanami. Jalapujion nami maho ala ni sudi habalgaon dohot hamuliaom mo. Naok pinapatar mo di hami. Sa ileoma to di parbadiyay tu huriam. Akan naulo mangihuton Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Asa diajari, dirajai, dipatiur, diperbadiyay. Jala dipatoktong hami mian di barita na uliing. Ali to di parbadiya. Sa ipasada mahuriam na pinapungupungumi. Asa masijaloan jala masihaholongan. Songona karuas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus na badiyay. Sodangi jala patiur mahami. Asa utadahami akadusa na balga dohot na met-met si pasidingon nami. Sa ibuas mahoman esa dosa nami. Asa lambadiya jala ibaru hami kanupari. Asa terbaik kami sahur di bagasa kuria na badiya na sasaday. Sa dihon jala padumu hami tu amai. Asa pos rohanami madok amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sa itabay silolleho tu huria. Asalam gada toropnya kabar berita na uli. Duhot pangajari, duhot para siniroha, na mamarita ho kabalgaom mo di portibion. Sa isodangi jala pasu-pasu sudi parpunguan ni halak Kristen, di gereja, di parsikolaan, nang di bagas nabi, asa tau na sida saor tu parpunguas sugot. Sa isunggulia kana tarpudom,
Jala pargugui akan nagali, say songgotima akan naniang duhut natakang meroha. Asa ditinggalon na sida hajahaton nabi, say parrohaya kana bojok roha, jala apulia kana marsak duhut nadangoli. Asa unang di rupa-rupa portibion akan na manguluiho. Say tatap ma natargugut duhut na pinaburu-buru ni halak ala ni haporsiaon di Tuhan Yesus. Saya cari nasida maralus, jalamiam maho di bagasan nasida. Saya ramoti mapikiran ni akapangonggomi, panguhum dot akar raja, asa tigor uhum nasida, jala asa dihabiari nasida ari paruhuman sugut. Saya patugu hapor siaon nami, asa toktong huingot tami, nauk sesa dosa nami, jala buanomu hami Tuhan uluas sugut. Saya sungguli pakirimon na mangulu di hami, asa pos rohanami nang malake dagingon paluau mudo muse asa masuk kami mernida di bata ama marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama nami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaommu, say saud malomoni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang, leom matuhami sadarion hanguluan siapa hari, sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami to giotu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ayo dona puna harajaon dohota gogron rodi masagapon saleleng ileleng na. Amen. Ruas ni Tuhatan lah hinokop ni Kristus, mula mahamu di bagasan dame, jala-jala hamu mapasu-pasu ni Tuhata. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan de batama ho. Isodakon Tuhan de batama bugina tuho, jala asih marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bugina tuho, jala di pasaor ho madamena tutodim. Amen. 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 Ruas ni Tuhata lahina holongan di bagasa Yesus Kristus, sudah kami perhalado ni HKBP Depok Sada. Secara khusus namar hubas diarianon rap dohot wek judia. Sai madokot tuhita sudena. Selamat mangula kaulau nadenggasa minggu tujolo. Selamat Pentakosta. Tuhata mama masuk-masuk hita. Horas madihita.